A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Weic Tin-Hungh nyei hnamv yaac se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih weic porv mengh Ziouv nyei Ging-Sou yaac bangc naaiv dienx taaih zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun taux mouz laanh mienh, dongh yiem naaiv lungh ndiev benx mbuo Iu-Mienh duqv muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx. Yaac za'gengh haiz longx hnyouv haic, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo Iu-Mienh, bun mbuo Iu-Mienh maaih naaiv dienx taaih duqv taan yaac porv mengh Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Yaac naaiv caamx mbuo haiz laengz zingh Ziouv, dongh maaih qangx duqv mbenc taux wuic nyei jauv yaac maaih mbuo mienh muoz-doic camv dauh nyei dongh juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maaih dongh diuc hnyouv jorm hnyouv nyei zoux Ziouv nyei gong, maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm jiu-baang, bun mbuo Iu-Mienh naaiv se juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo Iu-Mienh yaac bun mbuo Iu-Mienh hnangv haaix nor haih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv maaih mbuo Iu-Mienh camv haic nyei dongh maiv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx, yaac qiemx zuqc mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, maiv gunv hlo faix, dongh mienh fu'jueiv, fin-saeng fai jiu-baang doic, lomh nzoih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv zoux Ziouv nyei gong, dongh Ziouv paaiv bun mbuo zoux, fai dongh Ziouv Tin-Hungh bun mbuo yiem njiec buonv-deic jiu-baang, fai yiem njiec mbuo haaix norm gong, haaix kang gong yaac longx hnyouv haic, laengz zingh Tin-Hungh orqc, dongh Tin-Hungh bun mbuo juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo aengx borqv jienv jiex daaih mbuo mangc taux Yo^han Sou. Borqv jienv daaih ziangx liuz, ih zanc mbuo oix mangc taux yietc buonv Ging-Sou dongh ei mbuo bieqc hnyouv nor, naaiv buonv Ging-Sou se benx nangv jiex yiem Ging-Sou mv baac ninh nyei eix leiz fai maaih ziex nyungc yiem naaiv njaaux taux mbuo longc jienv haic nyei orqc, naaic se Yu^ndaa. Yu^ndaa naaiv buonv sou se nangv nyei, mv baac ninh maaih ziex nyungc dongh njaaux taux mbuo. Weic naaiv cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc taux naaiv buonv Ging-Sou. Maaih haaix nyungc zien leiz, maaih haaix yiemc, maaih haaix norm dorngx dongh bun taux mbuo taux ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Lengc jeiv mbuo hnamv taux ih jaax hnoi maaih jaav leiz camv, maaih ziex nyungc jaav nyei fin-saeng yaac camv. Weic naaiv, naaiv buonv Yu^ndaa se yietc buonv sou nangv nyei, mv baac za'gengh nuqv jienv lengc jeiv fiev taux hnangv haaix nor haih souv wuonv yiem zien leiz, hnangv haaix nor haih ndo wuov ngaengc jienv jaav leiz, maiv bun hoic zuqc Ziouv nyei jiu-baang, fai maiv bun hoic zuqc sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Yu^ndaa cingx daaih fiev kuinx doqc fienx nyei mienh gorngv oix zuqc nzaeng hingh ninh mbuo sienx nyei doz maiv bun ndortv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo haiz hnangv naaic zien nyei fai? Gorngv taux mbuo sienx nyei doz, Ziouv nyei kuv fienx dongh mbuo zipv daaih yiem Tin-Hungh fai mbuo zipv daaih yiem zunh kuv fienx mbuo bun mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maiv gunv yiem haaix norm gorn daaih yaac baac, dongh benx zien kuv fienx gorngv taux duqv njoux kaux bangc Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei ziangh maengc wuov, bun mbuo nzaeng hingh maiv bun ndortv. Eix leiz bun mbuo sienx wuonv yaac maiv dungx tuix taux zien kuv fienx. Weic naaiv cingx daaih mbuo oix lomh nzoih mangc naaiv buonv Ging-Sou. Ndaangc mbuo jiez gorn, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou caux naaiv buonv Ging-Sou orqc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv gipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih yaac taaih meih, weic zuqc meih za'gengh ziepc zuoqv haic nyei Tin-Hungh. Cuotv liuz meih maiv maaih haaix dauh dongh yie mbuo puix duqv ceng, puix duqv zaangh. Cuotv liuz meih dongh tengx yie mbuo duqv njoux, haih guangc yie mbuo nyei zuiz, haih nzaaux yie mbuo cing-nzengc, se kaux bangc Ziouv Tin-Hungh ganh hnangv. Laengz zingh Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, liouc cuotv cing-nzengc nyei nziaamv weic nzaaux nzengc mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc, bun yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en bun taux mouz laanh mienh, dongh goiv hnyouv nzuonx yaac kaux meih. O Ziouv Tin-Hungh aac, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx yie mbuo nyei fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou. Maaih haaix norm dorngx dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc weic zorc yie mbuo ganh nyei ziangh maengc, hnangv Ziouv Yesu camv jienv faaux weic goiv yie mbuo hnamv nyei jauv haih doix Ging-Sou njaaux nyei waac, bun yie mbuo nyei ziangh maengc nitv fatv Ziouv Tin-Hungh camv jienv faaux. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo oc. Yiem ih hnoi yie mbuo jiez gorn, tov Ziouv ganh duqv zipv njang-laangc yaac dorh yie mbuo haih mengh baeqc Ziouv nyei za'eix. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh se oix gorngv taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh, fai Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang, dongh Ziouv biux mengh bun Yu^ndaa fiev taux naaiv buonv Ging-Sou bun taux muangx fai zipv fienx nyei mienh. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Yu^ndaa da'yietv zaang da'yietv mingh taux da'nyeic yiemc. Zien-zien Yu^ndaa se maaih nduqc zaang hnangv. Hnangv naaic nor mbuo mv haih gorngv da'yietv da'nyeic maah, se Yu^ndaa Sou da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Yu^ndaa Sou da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Da'yietv se gorngv taux Tin-Hungh nyei bou. Yiem da'yietv yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou gorngv, Yie, Yaagorpc nyei youz, Yu^ndaa, zoux Yesu Giduc nyei bou. Yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Da'nyeic yiemc, Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se i yiemc Ging-Sou nangv nyei. Mv baac mbuo mangc taux yiem naaiv mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang. Da'yietv se Tin-Hungh nyei bou. Ninh gorngv ninh se Yesu Giduc nyei bou. Zien-zien ninh se Yesu nyei youz. Ninh maaih hnangv jangx wuov mbuox benx Yesu nyei youz, maaih mengh dauh mengh hoc eix leiz hnangv jangx nitv fatv Ziouv Yesu haic, benx hnangv jangx Yesu nyei cien-ceqv muoz-doic, dongh haih bungx waac-maux, bungx haih mbuox mienh gorngv, O, yie se benx yietc dauh Yesu nyei youz oc. Se gorngv mbuo hnamv taux lungh ndiev ih jaax hnoi, se gorngv meih maaih mbuox benx hungh diex nyei youz, fai benx zoux hlo nyei mienh nyei muoz-doic nor, meih haiz haaix nor? Gorngv mienh maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, haiz buangv hnyouv buangv eix, haiz a'hneiv haic. Se gorngv mbuo nyei muoz-doic duqv zoux hlo, zeiz nyei fai? Fai ganh dauh cien-ceqv duqv zoux hlo maaih mengh dauh mengh hoc nor, mbuo lungh ndiev mienh mv sienx nor, mbuo buatc haiz benx haaix jangx mengh dauh, benx haaix jangx domh mienh fai hmuangv doic nyei mengh dauh. Jiex daaih mv deix i ziex hnoi, ndau wuov horqc saeng kauv sou ba'tong nyei sou oc, hoqc ziangx duqv zipv piux. Cien-ceqv muoz-doic a'hneiv haic weic haaix diuc? Weic zuqc maiv daan horqc saeng ganh hnangv yaac a'hneiv, weic zuqc horqc saeng duqv zipv piux yiem hungh diex fai ndau wuov hungh sieqv nyei ndau wuov buoz, fai hungh nyei muoc, ndau wuov dorc nyei buoz. Ih jaax hnoi se benx hungh nyei dorc. Yiem ninh buoz zorqv daaih, liuz cunv bun ndau wuov kauv sou ziangx nyei mienh. Norm-norm hmuangv doic dauh dauh dongh duqv zipv fai dorng doqc ziangx sou, ninh mbuo haiz a'hneiv. Lengc jeiv dongh doqc sou nyei mienh nor haiz ninh mbuo nyei maengc yietc liuz mbuo mouz laanh mienh maiv haih nitv fatv hungh. Cuotv liuz naaiv norm ziangh hoc hnangv nor, duqv maaih qangx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, duqv zipv piux yiem hungh cunv cuotv. Naaiv benx bun ninh mbuo a'hneiv haic weic ninh mbuo ganh. Mv daan hnangv, norm baav hmuangv doic haiz a'hneiv haic dongh fu'jueiv kauv sou ziangx liuz a'hneiv maaih ziex dauh mienh nzou cie daaih yietc biauv yietc biauv muoz-doic daaih caux jienv a'hneiv. Weic zuqc haiz haaix jangx benx mengh dauh weic hmuangv doic nyei mengh dauh dongh fu'jueiv duqv doqc sou ziangx fai fu'jueiv doqc ziangx domh horqc dorngh. Se gorngv aengx duqv doqc longx nyei nor, hnangv nor benx mengh dauh mengh hoc bun taux wuov norm hmuangv doic. Mouz laanh mienh se hnamv taux naaic deix jauv, hnamv taux gorngv mbuo doqc sou ziangx hnangv haaix fai duqv butv mengh dauh hnangv haaix, mbuo duqv hnangv haaix. Mv baac Yu^ndaa ninh hnangv nor, ninh maiv funx gorngv ninh zoux Yesu nyei youz, dongh maaih mengh dauh benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv fun-faqv, za'gengh benx Yesu nyei youz, juangc Yesu benx muoz-doic, mengh dauh longx nyei norm dorngx. Mv baac ninh maiv hnamv taux naaic. Ninh porv mengh bun doqc Ging-Sou nyei Yu^ndaa Mienh gorngv ninh zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh maiv gorngv taux ninh zoux Yesu nyei youz longc jienv, weic zuqc ninh mangc gorngv longc jienv jiex se ninh zoux Yesu nyei bou. Ninh laengz nyiemc ninh se zoux Yesu nyei bou, ninh zoux ninh nyei youz nyei bou. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih haih laengz nyiemc gorngv meih zoux meih nyei youz nyei bou duqv nyei fai? Zeiz nyei, mbuo hnamv daaih maiv haih hnangv naaic. Mv baac weic zuqc ninh hiuv duqv Yesu se maiv zeiz ba'tong mienh. Yesu se dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh cuotv seix benx baamh mienh. Weic naaiv Yesu cuotv seix benx baamh mienh, maiv gunv ninh benx muoz-doic caux Yesu juangc muoz-doic gorx-youz, mv baac ninh funx gorngv Yesu zoux ninh nyei Ziouv. Ninh naaiv zoux Yesu Giduc nyei bou. Ninh hiuv duqv ganh ninh ganh se haaix dauh. Ninh yaac hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh yiem ninh nyei nza'hmien buonc. Ninh hiuv duqv Yesu se maiv zeiz ninh nyei gorx hnangv, mv baac ninh benx Ziouv Tin-Hungh. Ninh zoux Giduc, dongh Tin-Hungh paaiv daaih njoux lungh ndiev mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih zieqv duqv Yesu zoux haaix dauh yiem meih nyei maengc? Meih zieqv Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux Giduc yiem meih nyei maengc fai? Fai meih kungx hiuv duqv Yesu zoux wuov dauh nyei Tin-Hungh, Yesu zoux sienx Yesu nyei mienh hnangv, mv baac yie ganh guen maiv taux yie ganh? Se gorngv hnangv naaic, meih maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv hnangv naaic, meih maiv haih duqv njoux, weic zuqc meih maiv laengz nyiemc Yesu zoux Giduc yiem meih nyei maengc. Weic naaiv ninh hiuv duqv gorngv ninh se fiev fienx bun Tin-Hungh nyei gong-mienh hnangv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih funx Yesu zoux meih nyei Giduc? Meih funx meih zoux Yesu nyei bou fai? Naaiv benx longc jienv haic nyei dorngx, dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei jiu-baang nyei mienh. Tin-Hungh maaih Tin-Hungh nyei bou weic fu-sux Tin-Hungh. Yu^ndaa ninh funx ninh zeiz zoux Tin-Hungh nyei bou. Meih ni, meih sienx Tin-Hungh daaih, meih funx meih zoux Tin-Hungh nyei bou fai? Da'nyeic, Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang, Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Tin-Hungh hnamv nyei mienh se haaix nyungc mienh? Tin-Hungh hnamv nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv? Yie fiev fienx bun Tin-Hungh heuc daaih nyei mienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv nor, Tin-Hungh maiv haih heuc. Weic Tin-Hungh hnamv meih, weic Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh cingx daaih heuc meih daaih zoux ninh nyei jiu-baang fai zoux ninh nyei Giduc mienh, heuc meih daaih sienx kaux ninh, heuc meih daaih zoix yungz, heuc meih daaih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, se gorngv ih zanc meih haiz naaiv dienx taaih, maiv gunv meih yiem haaix norm jiu-baang, maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, se gorngv meih ih zanc haiz naaiv deix kuv fienx nor, bun cing gorngv Tin-Hungh hnamv meih, cingx daaih bun meih haiz dienx taaih nyei qiex, cingx daaih bun meih haiz Ziouv nyei kuv fienx. Se gorngv Tin-Hungh maiv hnamv meih nor, Tin-Hungh nyei kuv fienx mingh maiv taux meih nyei m'normh. Tin-Hungh oix heuc meih, maiv daan heuc yie mbuo fin-saeng, fai maiv daan heuc zoux Ziouv nyei gong yiem dienx taaih hnangv, maiv daan heuc dongh ih zanc sienx Yesu nyei mienh hnangv, mv baac Tin-Hungh heuc mbuo Iu-Mienh, mouz laanh mienh, dauh dauh fu'jueiv domh mienh, hlo faix m'jangc m'sieqv. Tin-Hungh hnamv mbuo Iu-Mienh, heuc mbuo daaih benx ninh nyei mienh. Mv baac maiv zeiz dauh dauh dongh Tin-Hungh heuc liuz oix benx Tin-Hungh nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, meih ni, ih hnoi Tin-Hungh heuc meih, meih haiz nyei fai? Meih oix benx Tin-Hungh nyei mienh fai? Meih oix benx Ziouv Giduc nyei mienh fai? Meih oix sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh heuc meih. Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh cingx daaih bun qangx meih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun qangx meih duqv hnamv, bun qangx meih duqv nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Yu^ndaa fiev naaiv zeiv fienx weic kuinx mienh, oix bun ninh mbuo faix fim taux njaaux jaav leiz nyei fin-saeng, oix bun ninh mbuo hiuv dingc gorngv ninh mbuo se Giduc mienh, dongh Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh njoux daaih. Ninh mbuo zuqc nzaeng taux hingh, oix zuqc souv wuonv yiem zien doz-leiz, yiem zien kuv fienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, Tin-Hungh hnamv meih, heuc meih, bun meih souv wuonv yiem zien kuv fienx. Tin-Hungh hnamv Tin-Hungh nyei jiu-baang. Tin-Hungh maiv daan heuc hnangv. Tin-Hungh maiv daan hnamv hnangv. Ging-Sou gorngv, Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh yaac goux jienv. Ninh heuc meih daaih, ninh oix goux jienv meih taux yietc liuz. Ninh heuc meih daaih sienx kaux ninh. Zeiz nyei mbuo zuqc buangh siouc kouv nyei jauv. Zeiz nyei mbuo yiem baamh gen oix zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, zuqc Saadaan hoic, zuqc ziex nyungc dongh mbuo oix zuqc borngz. Mv baac mbuo zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh oix goux jienv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh, se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo zoux nyei sic bun Ziouv Tin-Hungh ziux goux dorh mbuo nor, Ging-Sou gorngv Yesu Giduc yaac goux jienv wuov deix. Ninh goux jienv meih, goux jienv mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Zeiz nyei maaih jaav leiz nyei fin-saeng daaih nduov. Zeiz nyei maaih orqv nyei jauv yiem baamh gen. Zeiz nyei maaih ziex nyungc haih zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh, haih bun mbuo ndiqv zuqc ndorpc, haih bun mbuo tuix bouc. Mv baac oix zuqc hiuv dingc gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac, Tin-Hungh oix goux jienv wuov deix. Tin-Hungh oix goux jienv Ziouv nyei jiu-baang. Tin-Hungh oix goux jienv mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux ninh nyei mienh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo cingx daaih haih zoux Ziouv nyei gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih haih maaih qaqv yiem baamh gen, haih borngz duqv hingh Saadaan, haih borngz duqv hingh zuiz nyei jauv, weic zuqc mbuo kaux bangc Ziouv nyei Singx Lingh, kaux bangc Tin-Hungh nyei hnamv, kaux bangc Ziouv Giduc goux jienv mbuo nyei maengc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Se gorngv Tin-Hungh maiv goux jienv mbuo nor, maaih ziex nzunc mbuo haih suei, mbuo zungv oix guangc Tin-Hungh, mbuo zungv oix ei jienv zuiz mingh, mbuo zungv ndiqv zuqc ndorpc liuz, mbuo zungv mv oix souv jiez sin. Zeiz nyei fai? Dongh mbuo piatv leih go Tin-Hungh, mbuo zungv maiv haih qaqv haih souv jiez sin, weic zuqc se gorngv Tin-Hungh maiv goux jienv mbuo, maiv tengx mbuo, maiv tipv qaqv mbuo nor, mbuo zungv nyiemc suei aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh ih zanc mbuo maiv nyiemc suei, dongh ih zanc mbuo corc sienx kaux ninh, dongh ih zanc mbuo corc souv jiez sin maaih qangx. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo haaix dauh tuix bouc, se gorngv haaix dauh haiz sienx gorx Tin-Hungh haiz tuix bouc, fai yangh Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih qaqv nor, gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Gunv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh laengz oix goux jienv wuov deix mienh. Tin-Hungh laengz oix goux jienv meih nyei maengc. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh hnamv nyei mienh. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang. Ziouv Tin-Hungh hnamv nyei jiu-baang se maaih Tin-Hungh nyei fuqv. Liuz mbuo yaac hiuv gorngv Tin-Hungh nyei jiu-baang maaih daux gaux nyei waac beu jienv. Da'faam norm hoc-dauh se mbuo buatc taux Yu^ndaa ninh daux gaux weic jiu-baang, fai daux gaux weic sienx Ziouv nyei mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo zien nyei yiem naaiv baamh gen, maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo weic Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo haih souv duqv wuonv, fai dongh mbuo haih zoux Tin-Hungh nyei gong, dongh mbuo haih wuov nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, se weic zuqc maaih daux gaux nyei waac beu jienv mbuo, weic zuqc maaih daux gaux nyei waac yiem fin-saeng, fai yiem Tin-Hungh nyei douc waac mienh, fai yiem dongh zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, fai yiem jiu-baang mienh muoz-doic daux gaux weic mbuo. Yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou gorngv, Yu^ndaa da'nyeic yiemc, Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo, yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv se Yu^ndaa daux gaux weic jiu-baang nyei waac. Naaiv se benx taux dongh douc waac mienh fai zoux Tin-Hungh nyei gong mienh, zoux fin-saeng nyei mienh nyei daux gaux waac bun taux jiu-baang, weic goux longx Ziouv nyei jiu-baang, weic goux fai beu sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv maiv daan zoux fin-saeng nyei daux gaux, yaac hnamv taux dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo laanh daux gaux weic laanh. Daux gaux nyei waac ziux goux beu jienv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo hnangv nor haih zipv Ziouv nyei korv-lienh. Da'yietv, Yu^ndaa ninh daux gaux, Tov Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh naaiv baamh gen qiemx zuqc Tin-Hungh korv-lienh. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh nor, Tin-Hungh dingc zuiz ei jienv mbuo zoux nyei zuiz nor, mbuo mienh muoz-doic aac, meih caux yie mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Zeiz nyei fai? Weic zuqc mbuo zoux ziex nyungc fai dongh mbuo maiv gunv sienx kaux liuz Tin-Hungh, mbuo corc maiv doix Ging-Sou nyei waac corc maaih. Maaih ziex nzunc mbuo hnamv dorngc yaac maaih. Maaih ziex nzunc mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei korv-lienh. Zeiz nyei fai? Mbuo maiv dunh yunh, mbuo maiv mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei en, qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh korv-lienh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei gong-mienh, Yu^ndaa Tin-Hungh nyei bou daux gaux weic Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei bou Yu^ndaa daux gaux weic jiu-baang. Maaih ziex nzunc mbuo zoux fin-saeng, zoux jiu-baang nyei mienh, fai dorh mienh nyei mienh, fai jiu-baang doic, mbuo laanh qiemx zuqc daux gaux weic laanh, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo zoux fin-saeng, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang doic, zeiz nyei fai? Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh nor, mbuo hnangv nor maaih ziex dauh maiv daan mbuo ganh zungv oix zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh, bun mbuo cingx daaih haih souv jienv fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo cingx daaih haih hnangv nor zoux Ziouv nyei gong, cingx daaih haih yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv, cingx daaih haih maaih qaqv, haih gan longx Tin-Hungh. Mbuo maiv daan daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang hnangv, aengx daux gaux ceix baengh orn camv-camv nyei bun meih mbuo fai jiu-baang. Tov ceix baengh orn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi lungh ndiev maiv gunv haaix norm guoqv, maiv gunv haaix fingx mienh, lorz baengh orn nyei jauv, zeiz nyei fai? Guoqv zaangc lorz baengh orn. Yie mbuo Taiv deic caux ndau wuov Cambodia oc, Janx-Taiv waac กัมพูชา, mborqv jaax liuz oix haaix nor, oix duqv baengh orn. Yiem Ukraine caux Russia mborqv jaax yaac oix duqv baengh orn. Ih zanc Trump mingh zorqv Venezuela nyei hungh yaac maaih oix duqv baengh orn. Zeiz nyei fai? Maaih ziex norm guoqv mborqv jaax, ziex norm dorngx maiv maaih taaih-baengh. Yiem พม่า oc, mbuo yiem พม่า maaih ziex fingx mienh oix caeqv cuotv maaih mborqv jaax, norm-norm dorngx oix duqv baengh orn. Mv baac mbuo hiuv gorngv Ging-Sou njaaux gorngv, se gorngv mbuo mienh maiv longc Tin-Hungh, maiv lorz Tin-Hungh, maiv gunv haaix fingx mienh maiv haih maaih baengh orn. Maiv gunv UN fai mbuo gorngv zoux hlo nyei guoqv ninh mbuo liepc norm gorn, domh gorn UN, gorngv maaih taaih-baengh, mv baac maiv haih maaih, weic zuqc hnamv baamh gen oix lunc jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, baengh orn se yiem Ziouv Yesu daaih. Yesu cuotv seix benx baengh orn nyei hungh. Weic naaiv baengh orn nyei hungh se Yesu. Maaih Yesu ziouc maaih baengh orn. Maaih Yesu ziouc maaih Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei korv-lienh. Se gorngv mbuo maiv maaih Yesu, mbuo maiv haih maaih baengh orn. Zien baengh orn se yiem Ziouv Yesu, mienh muoz-doic. Meih oix duqv maaih zien baengh orn yiem meih nyei maengc fai? Yiem meih nyei hmuangv doic, yiem auv caux nqox, fu'jueiv caux domh mienh, jangx caux m'sieqv, m'sieqv caux m'jangc, guoqv zaangc caux mbuo, jiu-baang fai guoqv caux guoqv, yietc zungv maaih baengh orn se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu. Mv baac se gorngv mbuo maiv lorz Yesu, se gorngv mbuo maiv kaux ninh, maiv sienx ninh nor, maiv haih maaih baengh orn. Weic haaix diuc? Mbuo mouz laanh mienh kungx hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv. Mbuo mouz laanh mienh kungx hnamv taux oix duqv gauh camv. Zeiz nyei fai? Mv baac Yesu njiec naaiv baamh gen, Yesu maiv zeiz oix duqv haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Yesu kungx bun nzengc ninh nyei maengc lungh ndiev mienh, siev maengc, siev njien-youh baengh orn, siev nyungc-nyungc weic lungh ndiev mienh, siev nyungc-nyungc taux daic weic mbuo lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo maaih Yesu nor, mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv nyungc siev, maaih naaiv nyungc fiem-fingx, maaih naaiv nyungc eix leiz, se Yesu nyei fiem-fingx, Yesu nyei eix leiz, mbuo cingx daaih haih maaih baengh orn yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Zipv Yesu nyei baengh orn liuz, mbuo cingx daaih haih caux ganh dauh jiu-baang doic, caux guoqv zaangc, caux lungh ndiev mienh maaih baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ganh hnangv bun lungh ndiev maaih baengh orn. Naaiv se mbuo horpc zuqc daux gaux. Daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh jiu-baang dauh dauh mienh muoz-doic zipv Yesu nyei baengh orn, maaih Yesu zoux Njoux Ziouv, liuz biux mengh cuotv naaiv nyungc baengh orn yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv jiu-baang se maaih yiem naaiv baamh gen se weic biux mengh Tin-Hungh nyei fangx zeiv, biux mengh Tin-Hungh nyei zien leiz, bun mienh duqv buatc Tin-Hungh. Maiv daan tov Tin-Hungh korv-lienh, maiv daan tov Tin-Hungh nyei baengh orn, yaac setv mueiz daux gaux, yie bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Yaac bun meih mbuo yietc zei maaih hnyouv hnamv mienh. Naaiv Yu^ndaa daux gaux weic zipv fienx nyei mienh. Hnamv mienh nyei hnyouv se longc jienv. Tov meih, tov jiu-baang doic, tov sienx Yesu nyei mienh maaih hnyouv hnamv mienh. Yu^ndaa gorngv taux nyei hnamv maiv zeiz yiem mbuo baamh mienh nyei hnamv. Mbuo hiuv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen maiv haih maaih hnyouv hnamv mienh, weic zuqc mbuo cuotv seix daaih maaih zuiz. Aa^ndam Ewaa dorngc zuiz nyei, jiez gorn dorngc zuiz liuz, mbuo mienh kungx hnamv taux ganh gauh camv, maiv haih maaih hnyouv hnamv mienh. Kungx hnamv taux ganh, mangc taux ganh nyei nza'hmien buonc gauh camv. Naaiv se mbuo baamz zuiz nyei hnyouv. Mv baac naaiv nyungc hnyouv goiv yienc tiuv dongh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv nor, hnamv mienh nyei hnyouv manc-manc goiv yienc. Hnamv mienh nyei hnyouv yiem Yesu daaih manc-manc gunv jienv mbuo baamh mienh nyei hnyouv, bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei hnyouv zoqc jienv njiec, zoqc jienv njiec, taux guangc nzengc mingh liuz, bun Tin-Hungh nyei hnamv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc maaih hnamv mienh nyei hnyouv cuotv daaih, yiem Ziouv nyei Singx Lingh daaih, yiem Ziouv Yesu nyei kuv fienx daaih, maiv zeiz yiem mbuo ganh nyei qaqv. Mbuo cingx daaih buatc sienx Yesu nyei mienh, dongh ninh mbuo gan Tin-Hungh daaih lauh nyei mienh, fai fin-saeng dongh ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh daaih lauh, dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei kuv fienx longx nyei mienh, ninh mbuo nyei hnyouv buatc ganh nyungc, ziouc buatc ganh nyungc, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv, hnamv mienh yaac hnamv. Maiv gunv maiv zeiz muoz-doic, maiv gunv maiv zeiz cien-ceqv, siev duqv ganh nyei zinh nyaanh weic korv-lienh ninh mbuo, siev duqv ganh nyei ziangh hoc weic tengx mienh, siev duqv ganh nyei banh zeic, ganh nyei qaqv weic tengx dingx laaih nyei mienh, weic ndortv naanc nyei mienh, weic njoux fai korv-lienh ganh dauh. Naaiv nyungc hnyouv se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hnamv daaih mbuo mouz laanh mienh oix maaih hnamv mienh nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo maiv haih hnamv ganh dauh, se gorngv mbuo maiv maaih Yesu nyei hnamv. Naaiv se Yu^ndaa donv nyei kuv fienx. Naaiv se Yu^ndaa paaiv fai Yu^ndaa Tin-Hungh longc ninh fiev nyei naaiv buonv sou, weic bun sienx Yesu nyei mienh nzaeng jienv naaiv nyungc zien doz-leiz, naaiv nyungc hnamv, dongh mbuo zipv daaih nyei hnamv, dongh mbuo zipv daaih yiem Yesu daaih nyei hnamv. Mienh muoz-doic aac, meih ni souv wuonv Tin-Hungh nyei zien leiz fai? Tov Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, 2026 naaiv hnyangx, maaih ziex nyungc goiv yienc, maaih ziex nyungc lungh ndiev maiv hnangv loz, baamh gen maiv hnangv loz, benx nqa'haav laai hnoi, maaih ziex nyungc tiuv jaav nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei mienh tuix bouc jienv mingh. Ziouv nyei kuv fienx zunh jangv jienv mingh, aengx maaih buonv jaax nyei jauv, mborqv jaax nyei jauv. Mbuo haiz fienx hitv dangh norm guoqv caux norm guoqv nzaeng jaax, hitv dangh norm guoqv caux norm guoqv mborqv jaax. Naaiv deix fienx oix camv jienv mingh, maiv maaih taaih baengh, maiv maaih baengh orn, weic zuqc mbuo mienh mouz laanh mienh zuqc zuiz gunv jienv, gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei jiu-baang yiem naaiv baamh gen, fai Tin-Hungh bun hnamv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh corc yiem naaiv baamh gen, se weic zoux Ziouv nyei bou, weic fu-sux Tin-Hungh, weic zoux Ziouv nyei bou, zoux Ziouv nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh heuc daaih biux mengh, dongh Tin-Hungh goux jienv liuz bun jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun taux mbuo mouz laanh mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se Ziouv nyei zien leiz, dongh ih hnoi mbuo caux jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo mouz laanh mienh dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo benx Giduc mienh nor, bun mbuo zaangv wuonv mbuo nyei zien leiz, zaangv wuonv mbuo nyei sienx fim, benx Tin-Hungh hnamv nyei mienh, hnamv nyei jiu-baang, weic fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen taux Yesu aengx daaih oc. Mv baac dongh se gorngv maiv sienx nyei mienh, ih hnoi Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh cingx daaih bun meih heuc meih, Tin-Hungh oix meih hnamv ninh, Tin-Hungh oix meih sienx kaux ninh, Tin-Hungh oix tengx meih, oix bun meih duqv maaih baengh orn, duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx dongh bun taux meih. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo dingh njiec nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo nqimv zingh daux gaux. Yie longc diqv dien ziangh hoc daux gaux caux mbuo mienh muoz-doic, bun mbuo nqimv zingh daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Meih heuc yie mbuo zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih. Meih heuc yie mbuo weic zuqc meih hnamv yie mbuo, meih korv-lienh. Ziouv aac, tov meih ziux goux beu jienv mouz laanh mienh dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Yie daux gaux tov Ziouv korv-lienh dauh dauh mienh muoz-doic, dongh sienx nyei bun ninh mbuo souv wuonv, maiv sienx nyei bun ninh mbuo haih goiv hnyouv daaih sienx. Tov Ziouv ceix baengh orn bun dauh dauh muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih Yesu zoux ninh mbuo nyei baengh orn. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh, bun ninh mbuo maaih hnyouv jangv hnamv mienh camv jienv mingh hnangv Yesu hnamv ninh mbuo nor. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, dingc hnoi mbuo aengx buangh jiex yiem naaiv dienx taaih oc. Tov Ziouv caux dongh yiem baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.